Ya, ele tu nei tu la laso. Ia ole manai nei ole MANAVA ngaruenga. Ia e pe ole masami ai. Ia I au holi tasi ai mataina ra tato por kalame ma tato pasoa. Ia se o tato a mata mo mo se talo. Tato te talo. Ia vale tu ora mato te ma. Ai mato te le fai o se ngaruenga pe tau tala fo I se upu. E mo lava na mato mori atu o le taulanga o le loto o le whaafitai I lau fio. E ala le lau tausinga o lau puipuinga o lau leoleonga e lo mato ola. Mai lava le tafa o ata se o mato aulia mai le nei tu la o le nei aso lo mato atua. Ai o lo tu mau pea lo wanga le lei ma lo alo fatu noa lau tausinga ma lau puipuinga e lo mato ola. Ona mato wha pea tu ai le nei tu la o le aso. Ia mavi ia o lau fio e whau lau. Aftai te mai lo mātou ola turu I whaftai le MANAVA le ola. Lolo e fua ina pea mo I mātou I le aso, ma le aso lo mātou atua. Whaftai foi mea ua tapena ina mai saunia mo I mātou mo le nei aso. O mea ai o vai e inu o lava e ufiufi ai o mātou tino. Ai maise o le ea manino ma le ea mama. O lo mātou MANAVA ina pea I lea taimi, ma lea taimi lo mātou atua. Ona mātou moli lea ma whaafoi atu o le loto o le whaafitai I lau fio. Ona o lau tausinga o lau puipuinga, o lau leo leonga, ma lau foai. I o mātou tangata I lea aso, ma lea aso lo mātou atua. Ta mā I o se ngā luenga e whai fua, le nei whaasoa, pe au noa ma lau fio. O le mafuanga lea mo ai ona o te talo ma wala au I lau fio le nei tu lau le aso. Ia lilingi mai lo wanganga pa ia whetalai lo wanganga I le afiafi nei. Tau lawa ina wha ngā mai lo leo ma lo ngutu. Wha ngai oi foi lo lau whaivata mai le afiafi nei. Ai whetalai oi e mori o lau upu I ai o whina ngalo maloto. E mai se o tangata lau e kālesia le au whātua. O le au paia ma le au pele nei e fiafi ina ia wha malo sia ai le tino ke riso. Ai e wha sili ina lawa. O na lawe ina se anganga mo lo malo. Ia mataina e lau fio whai wina e lau fio. Ia fo iatu le viinga o le wha manuma le wha ne tanga e lau fio. Tu mau pere wha tau wa ia te au. O lau au auna o nao se mea whai ngaruenga. I lo ngoi e su o talo wa lau o tu nei. Amen, ma amen. Ia, vi ele tu nei tu lao raso ia ole lao ai nei ole MANAVA o ngaluenga. E pe ona ia I au uli tasi. Ia, au te whatalo whatuai la e malenganga whaaloalo. Ia I lau tapo inga Samoa nei tu lao raso. E pa ia o Samoa. Mai ona mangu te tele se ia pa ia mangu aiti nei tu lau leaso ia whataro whatu ia te oe. Ia maleanga whaaloalo nei tu lau leaso ma loso funuia ia ma lole langi ma. Whataro whatu koe lau whainga luenga pa ia le tua. Ia o lo whapena ona whawhaile le malu. Ia I tulu inga umo haute oro nei. Ia whapea le lalo langi ato. O wheo e ma ua mai ei le MANAI I le nei e tu aso ia whataro whatu ia te oe tangata o le tua ia malofa le tua nei tu la malo le onsai malo le whatu toa I le ngā ruenga le tua whataro whatu hoi ia I le tino o ke riso ia le kālesia I su le au paia ma le au pele
ia nei tu lao le aso maloso funuia ia malo le langi ma ele tu ua foi se fatalofa I wo ma paanga mainga le nei foi ala leo ma nei ala ata ia o lo whapena o na tapua ia le ngata ilea ia o le lango lea ia ala ia whiau tustusia whiau mōria I lungo penga te whai langi ia I le aso ma le aso whatalofa atua I la ia ke oi ia I le nei tu lao le aso whatalofa atu poi nai o matua whalenganga pasta ferreti ma le fretua ia tise ma le nofo alo ia I le nei tu lao le aso ia whapesio matua I ngalotu I nei mangele o le alofa tu noa ia whatalofa atu ia te oi ma le ngā whalo alo ia malo talo ia ele manatu o le atato wanga isa o le tato mata upu nei fiafi ia po le afoi ia se feau mo tato ia o lo whapena o na longo mai ia ele tato tusi nei tu lao le fiafi ia lewa e tanga ia le ilunga o le tato screen lewa e le tusi le mo tato le fiafi nei o le Mareko le sefulu ma le ono o lona whai upu la spuru pitu ia ma le whai upu spuru walu ia pau ia o ni whai upu leo le au tana noa atu e le fiafi nei e tusa ma tusinga Mareko ia ele manatu ma le taitonunga ua lona e whalongo so ia I nei tusi ma nei tusinga au nei fiafi e fia foi le manai e toe whamanatu atu ia te o e Leatinuu keriso le kalesia Iesu kwa pele au whatuatua nei tu lao le aso ina ia tapena ina I pea I tātou masau nia I pea I tātou ona o aso ua tātou ia nei ia e tā ua tele la le tau longo ina o le upo le atua I loto soifua maso mātou koe ola ina ia whapena ona tupu pelo tātou patuatua o tātou iai le nei lalo rangi e letu mau o tātou whaatalitali atu I le aso na fola mai e le tātou a nei o Iesu keriso e toe fio mai ai ma si tia lang e kalesia o le au whaitawina atu la ia whai upu ia lua nao le lua whai upu leo le a tātou mata po iei ma o tō wha fonga I nei fiafi lea lau tamu whai o te paso atu ai I whai upu ia lua po le ase fe au o lo afi mai ai to tonu whai upu ia lua ia mo tātou mo le tino keriso ia ma le aupa ia I nei fiafi lea lau le au whaitawina mo atu whai upu ia I le whasa moa ia usi lau whafonga e muli atu foi nei whailonga I e whatuatua e tutuli e la tau te moni I lo ungoa e tau tala I la tau I ngana fo e wheta ngofi I la tau I ngata a whai foi la tau te inu I se mea e oti ai la tau te le a whaina ai lava e wha e atu foi o la tau lima I lunga o e mamai ma wha malo ina I la tau praise the Lord e o whai upu e rua leo o whai tau atua I le whasa mua se o tamu whai lai whai tau atu foi le whaperitania a tonu foi e au ngaya inisi o alo ma whanau talavou ia me se foi la tau loa tau sanga o nei piwa o a mata o na tau ngalo le tātou angana le alau o umano o whai tau mua atu I le whasa mua se o tamu whai lai whai tau atu whai pua ia lua sulfitu masulu wadu ia mo tātou I le fiafi nei papela luna whai tau wina and these signs will follow those who believe in my name. They will cast out demons. They will speak with new tongues. They will take up serpents. And if they drink anything deadly, it will be by no means hurt them. They will lay hands on the sick and they will recover. And these signs will follow those who believe in
mai nei. Ala matanga ale o le paswai tau. Le pe o te o le a pe o le a tau mafa hoi le ia sa u fa soa ile fiafi nei. Ona iai se fe au wa taua o le a fi mai tonu o le matanga ale o le foi po espupitu. Le fa pelona foi tauina fa sa moa. Fa pea e muli atu foi nei fa ilonga ie fa atua. And these signs will follow. Awa aile le ie le fasi fai tau lea. Fai mai. A o nei fa ailonga e muli atu ie fa tua. O loo tātou iai i le taimi wa tātou wa ai atu iai i le tele o meo fa ilonga. Ua amata o na haliali mai ma le tele o whailonga. Sa moa ma le tino ke riso ma le au ke risiano i le afiafi nei. E le kasi se ku ai ngā whailonga o loo iai le lalo langi nei o loo toi soi fua i mau olai ko. O le makoa i kele o toi ngā whailonga. A le te whaitau mai whalongolongo i le whaitau wina o le mele tau whai e momoli atu ai le upu lea o le whailonga po le sign. Never mind. And these signs will follow those who believes in my name. O le ingoa ai le muli le o le ingoa o ke riso Yesu. A le amatanga o le whaipu. Whai mai. And those signs will follow those who believes in my name. Oi tangata ia muli e whailonga. Ke usiano maletino ke riso i le fiafi. O le fesili. Ua e loa ma o loa mo tātou sila fia i le fiafi nei. O tātou o tangata o le muli e whailonga ia. O le ilalo i whailonga. Le uma ona o lau atua le whailonga ia. A o le fisili mua i le fiafi nei. Ia te oe le te mai mai. Ma e whaalongo longo mai le fiafi nei. O oe o le tangata whaatua. O oe o le kerisiano. O oe o le tangata wa e talia Yesu. O oe o le tangata le te ngā lua i tutonu o le e ka le sia a keriso. O le fisili. O e loa ma e si la fia. O muli atu ia te oe whailonga i. O le fisili lea. Mo kako umai lea fiafi nei. A whai o oe o se kerisiano. O oe o se tangata ua whaolaina. O oe o se tangata ua e talia ke riso Yesu. E whai maa li ma whaola i lau soifua. Ma sao hoi ola. O le fisili. O e loa. O uloa. O le muli mai whailonga ia te au. Po muli atu hoi whailonga ia te oe. Le makua i mangingo le leile upo le atua. O ai le tangata muli e whailonga ia. Ngā o ai. Nā o le tangata e tani tonu. A whai o oe o le tangata tali tonu. O oe o le kerisiano e te tali tonu i le ingoa keristo Yesu. O le tali le afiafi nei. O oe o le tangata le muli e whailonga ia. Ai a whape o le e te tonu o le kalesia keriso. A o nā ea te oe le mea tau o rou le tali tonu. O ngai tau talo mawhawhau. O lona winga. E makua i misi a koa ia te oe whailonga ia. Misi a oe, misi a te au, misi a i tato uma aisea. Leanga kaha kou ke le karikongu. I le suafa male ngoa o lo tato wali o Yesu Keriso. Ai a whai o i tato o tangata e tali tonu. I le suafa o lo tato wali o Yesu Keriso. O lono winga.
O le muli mai la whailonga ia i o tātou tua. O lona winga e mawhaila o na tātou exercisinga ia whailonga ia through the name of our Lord Jesus Christ. Tātou te whaonga ina. Le ngōra tātou alii o Yesu Keriso. Tātou te exercisinga ai whailonga ia. E le mawhai o na tupu whailonga ia. Pe a whai e te le whatuatua. Ma o whatuatua i le ngōra o Yesu Keriso. E mawhai ona e i loa Yesu Keriso. Ma o i loa Yesu Keriso. A e le mawhai ona o exercisinga ia whailonga ia. Pe a whai o au o tangata o te le tonu. Ale mangingo lei. And all these signs will follow those who believe in his name. Ole ngō ai. E leo se ngō se whaiwhi au se kurou. E leo se ngō se kai se kurou. E leo se ngō se kupu se kurou. E leo se ngō se aposkolo se kurou. E leo se ngō se whaiwhi au se kurou. Ole ngō ai. Ole ngō ro tatou rei o Yesu Keriso. Ai se a. Ai se a ona. E so solo ai nganga leanga. I le ngō Yesu Keriso. Leanga i loe. E nganga leanga o Yesu Keriso. O le alo pele to tasi o le tua. A oe maa o mai kako uma. E lei loa e ki a polo lo suafa moro ngoa. La ko ke lei loa. O reisi mea. E loa le lei sa kangi. O oe maa o mai tato uma. O tangata e le ai ma se mea ka o se patu o tua. Leo e whalongo iei le fiafi nei. Le manai le fiafi nei. Nga o e ai whakua. E muli iei whailonga ia. Ale rima whailonga rei. E umau whalau atu. A o to tonu o le fionga pa ia le atua. O le makoa i kele o meo whailonga rei ai. Ale pau i o whailonga. Le tusi mai e Mareko i. Leo te tala noa atua ia le fiafi nei. A o le fionga po le upu le atua. E whailonga mai arkenese. Se ia kau le whalinga e kumu i whailonga. A tamo foi nei lau o tu whailonga ia. O longa winga umar asongi, umar vai asongi. Umar masinga ngai, umar kausanga ngai. E le umaku whailonga nei kongi. A o lewa e whaalongo manino. Iai le afiafi nei. A whai o oe. O le tangata talitonu. E te talitonu i le suafa lea. O le tali. E muli atu la whailonga ia te oe. Ai a whai ele ai. Tātou tele, e mawhai anga kako iei tu tomo le kalesia Keriso. Ai leo ia tātou lea. E leo ia tātou le mana. E leo ia tātou lea. Lea nganga pa ia. Le mea lena whaatonu Yesu le uso. Just the same as this. Oi le whaakongu i. O le uso. O le au whainga ruenga. Ai vai chapter le nga uma fa kongo ko Yesu me ye lo au so si kia lo Yesu. A fai la te le tonu e misi a ko mas fai longa muri ke oi. E ke fiu a kam fai e exercise ia se fai longa ia o mo le i nga fai longa nga e ono le i le fi kan o ko i. A le fi pa ia le tu e kumu fai longa. E whapai ngā fwoi lau rangi. E fwoi whailonga sa kangi ia. Sa fwoi sa kangi ia kopi ia. Ia mea le tua. Sa fwoi whaianga ia whailonga. O whailonga sili ia. Le pe ona e whalongo ia i o whaitau atua whaipu ia e lua. O upu ia Yesu. Ngā umma kua upu Yesu longa uso. Wa aia kurongo si kia ro. O le almelo o tupu i, le waku ia ke oe. E ke aru. Kau, anu ka lai. Anu ka lai i kala lei. Tala lei o lea, tala lei o le malo ke riso i Yesu.
le tala lei o le malo le atua le nga awinga mai longa kali pele ko kasi ina ia toe restore uma mai meo le malo le atua ia oe maau le tangata fa atua ele avea se tangata le fa kua me ia ele muri foi fa longa ia le tangata le fa tua oi tangata ia na fetala ia Yesu i oronga uso afaila lewa e whanolongo mai moa mai le whiawhi nei. E makua I mangingo le leile mau lea iake oi. Le keu siano, le tangata whātua. Le tangata o le tenga lue to tonu o le ngā ruenga ke riso Yesu whapenga whakakare kaukala. Ola whas. E le whapeo le au mori mau aku ia oi. And what about me? Ola whas. O le taha ua leo le upo le atua. E tā pena ina ai I tātou. E tō e wha manatu mai le upo le atua ia ke oe leke mai moa mai. Marakakare kaukara. Aisea, inga ia kako I loa e muri mai whai longa ia. I le mea tau o tangata e whātua. Ai le kai sau pe muri mai whai longa ia. I tangata e leo I kahaka o te tonu o le karesia ke uso. O whesa I tangata I ena whai Yesu. O kangaka muri ia. O ngā soo. Sawa ai ei mea sa whai Yesu au Yesu Leatinuu. Lea lau a whio Yesu I le langi. Au lea lau a kou maringa ruenga. O ai leo atu I elinga ruenga. O leo atu mai I le karesia ke riso. E leo ko songa ku ua mai Yesu I sesi. Le ai. Ku sao mai a Yesu I na ia whiriwhiria. O na muri ia te ia. O na wa ai ai. Ma whaalongo I ai. Ia na o a onga. Ma wa venga na ia whaia pei o mea ongo rei. Le lau tam whaia lau atu I le whiawhine. O le makuai mangingo. E le vale tō whaa le tua. E le songa kia ia mai. Le ina a mata mai ona so. Le alaua umatu so o Yesu. Le alaua pasi mai la polo ia kako. Le na sau male apostolo Paulo ingu ese. Mea uma ia ma o mai ingu ese. Ina ia tātou malama I le tala lei. Male awala tātou te tala ia I le tala lei. Male ngoa o le tātou wali I o Yesu ke viso. Male mea na ia whaia I lunga o le sātauro. Ona o tātou wangasala. Tātou talia. E leo I le iloa. Tele tangata la koke iloa Yesu. Ai la koke le fia kalia. Na o tangata lava. Wa lātou talia Yesu I o lātou loto. Pau ngā o I la kou. E muri aku iei whailonga I le ka o mai Mareko I. E le muri ni whailonga I tangata na te le talia Yesu. Lasa kou vai ngā ruenga Paulo. Tala I atu polo tala I tala lea I fo isi awari O mai whaakai mere nga whai Paulo. Ma kou ke whai aku ia ke o kou. Pe ona whai mai Paulo. Koe whai kurike mongi ngā uru reska. Ai kani mai ke mongi mai kokongo o re tangata le ngā uru ai whamai. O te loa Paulo. O te loa Yesu. O ai la oi. What is your name? Oi lau ngoa. Ia oso mai lo ma tangata lei kong ki Apolo. Ia oso mai lo pingi. Wa mai le tala le tuspa ia. Fa mai ua halu le kuri e le ingi ie. Oronga winga isa. Oronga winga kamu mo e kele fufua sai kurau. Si. Mafua mai isa. Meanga la tau te le itali ia Yesu. E le ia te I la tau. Le mana. Ma le pule. Ea. E kuli ai ke mongi fafo. Ai Paulo. O re tangata o lahe whatu muina I le anganga pa ia. O laia te ia le mea ka o le authority. O laia ke ia le pule. Ma le power. Na o na whai atu a le tangata haru fafo.
Ngā o whai aku a rise ri o lehane me ke whaso i sā ima e sau ki pepelo o kongi tura. O le mea leo ke whai aku ia ke o le a kawaso o e se isi aso. Kawaso. Aisea, mlanga o rai e le mana male pule. Ne alfa i longa lea. Wai. Wai le maka o kia o tangata. Wha atua tua. What about us? O le mea lea. I le to e fia mo moli mai to tonu. O le karesia ke uso. Ina ia tu tupu la wha i longa ia i fea. E le ngata e tau ana tupu i tono le karesia ke uso. E kau whai unga kupu i kua. I le mea ngai ke alu ai. A whai ngai ke alu kua i ke whai ngaru. Ngai kau kupu ai ngā. Aisea, leanga oe o le tangata te tonu. O oe o le tangata whaatua tua. Lai ke alu ma ame le pule. Ma le mana i kua. Le mea ngai ke ngaru e. A whai o oe o le tangata te tonu. Ma le tangata whaatua tua. A e alu i kua. Alu exercise e le pule ma le manga. Aisea, langa lefa mere whionga pa ia le tua. E muli atu foi whai longa i e whaatua tua umalawa. Ma e tali tonu. Ai leo leanga hele lo loku ai alu whai ngaru. Pe kia laku e pala ai kangakala i o. A whai ke alu e ke whewhe o whai ngaru. O longa winga. E leo ia te oe le mana. Ma le pule. Mea ngai re, lainga laku I ke loko e raku e pala wale o. Ngā pala wale o whawhinge. Matangata lai whai ngaruenga e pala wale koe maoi. E alu I o e laku ngaruenga. E ngā sola I whare manga oi mea kampangi. Aisea. Oki a koa ka ua ni mele. E leo ia ta ua. Le mana. Ma le pule. Ina ia kukupu la whai longa ia. Leo e whalongo ia I le fiafi nei. Ia, tato wawa ai lai whai longa ia. Le pe o umano tau whamataratala atu le whai longa mua. Pamai, e muli atu foi nei whai longa I e whaatua tua. Si? E muli whai longa I e whaatua tua. Ai a whai e le whakokua o ele ke mai moa mai le whatotua tangata le tari tonu le tau tala e le ai ma se whai longa e muri I a kau aisea le hanga e le haiso ka whakokua misi a toa I ta ua ma se wha tua ia o whai longa mua nane koe mai e tutuli e I la tau te moni I lou I ngoa. Whai rango mua. E tutuli e I la tau ke mongi I lou I ngoa. Koe vai e. Le sawa ai e ia pe teru ma le au so whai Yesu. Kuri whafu ke mongi. Le alau a fio Yesu le langi. Leo whai mai I le tusi le peona wha mai e muli atu foi nei whai longa I e whatua tua o ai o e maa o mai kako uma leito tono o le karesia ke wiso e kakau o nga muli ai la whai longa I e onga o le tusi mai lalo Mareko Paisea, leanga o tātou o tangata sa muli ai Yesu kuri ke mongi I le ngoa Yesu Au e ke kaumonanga o kele tangata wa lako fiu e kuri ke mongi. Suafo Yesu alu I fafo. Suafo Yesu alu I fafo. Suafo Yesu alu I fafo. Ai le ai ma se ke mongi alu I fafo. Mafua mai se anga le o I fafo ke mongi. Le anga e leo ia te ia le mana. E leo ia te ia le pule. Le mana le na whai aku e Yesu. Awangi o kouku ua I Jerusalema te maore ngā ruenga e lua. Se ia fio ifo le mea na wholo ina e lo tama. Ona maua le o tau e karesia le mai moa mai. O le mana. E whai ei o tau mamori mau ia te au. Makaku I Jerusalema. Mai uka ia uma ma Samaria se ia ho o I tulu inga o le rarangi.
tau ai lola ia mai lalo i marwhai longa ne. Amaya, e tu tuli fo i o tau te moni i lo ingoa. Ia renga e whalongo ia. Ngā luenga le au aposkoro whai. Ngā rako kulia i whafo ke mongi i le ngoa Yesu. E le kulia i whafo e pekelu ma paulo ma le au aposkoro. Se ke mongi i se ngoa se isi aposkoro. Pe whai atu paulo le kaimi o paulo ke whai aku ia ke o le ngoa pe teru anu whafo. Lea. O le ngoa langwa o Yesu. Langa le mention mai i le ngoa Yesu whai upo le suafitu. Le pe ona o e mulmuri atu foi nei whai longa i e whatutu i la tau te moni i lo i ngoa. O ia upo i opo Yesu i lo i ngoa. E leo le ngoa la wau. E leo le ngoa la foi fe au se kurou. E leo le ngoa se awao se ti a kono po ai lava. Po se kai ulu o se kalesi. Kasi a le ngoa. E lolo uma iai mea uma. Ngā o le ngoa o Yesu Keriso. Aisea le whamele fiongo pa ia le atua. E koa kuri i ai o kuri vai uma. E kau e lau whaiva uma. Le pa ia ma le siri ese o lau fio. Ngā le ngoa o Yesu. E leo se ngoa seisi, e leo se ngoa o se whaife au se tulo, po se ngoa se profeta, po se aposkolo po ai lava, po paulo po ai, le ai. Ua nā ole i ngoa o le tātou wali i o Yesu Keriso. Whaongale ngoa Yesu. Aua ke whaongale ngoa o lo kai. Po lau lida po ai. Le ai. O tātou uma ngā maliu waile ngoa le Yesu lea. Ngā maliu mo kako uma. Ea, o lesi mea lewe mai ei. Lesi whai longa lewe mai. E tau tala i la tau inga ngana fau. Kasi le whai longa. Lara kai minga kupu ai whai longa lewe. Taimi mua. Le taimi na li lingi fo ele nganga pa ia. I lunga le awhewhea u pito lunga. O iei pe teru ma le au aposkolo. O i lenga whaalonga ko i tangata uma i utaia lenga waku i Jerusalema. I le aso le tausa minga. Ka whaalonga e kupo ele mele. Ma mai whaalonga kupe i o ngolo pe i o se ngatangi. Hara kai minga ngari lingi mai e le tuolonga ngapa ia. I lunga le au so i kokongo le whiawhea o pito lunga. I le aso pentekoso. Whaalonga ko roma kaka. Woka. Lau kau kara meri sainga nganga Samoa. Mea ngā warenga kele sainga i Samoa. Tau tala mai le mauli. I le nganga are tonga. Tau tala mai le tonga i le ngana are Samoa. Tau tala mai le pālangi i le ngana are fiki. Mea ngā rengo pui. Tau tala i ngana fō. Lera teimi na tupoi. Na tupu i le aso pene te koso. Ina ua li lingi ifo e le atua lona anganga pa ia. I lunga le awhewhea o pito lunga. I le au aposkolo. I le aso pene te koso. Lea le mea le mana o mia to tongo o le kare sia ke wiso. E manga o mia whai longa ia. O le mea lea o le ua le to tongo o le kare sia ke wiso. Ono ua le kukupu ai la mea ia. Ua misi a koa mangi whai longa. Ua fiu e whamalolo mai makuri ke mongi e leo i whako. Aisea, ua le aise mana. Ua le aise pao ai me i o whaitono le kalesia. Ua makua i a le kalesia ke wiso. So ua manga o mia le kalesia ke wiso. Ia le mele. We need the power and the authority. We need the Holy Spirit. To fill the Church of Jesus Christ. All of us. Ina ia tato wola. Whekau ke o iei. A kau oku se a ingo mais kamakiki. Whae e iu rima. Suafo Yesu. Tamalolo. Suafo Yesu. Alfafo. Alan mele o tupu i tu tongu o le kalesia ke uso. I aso ngai wakako iei. Sausa tangi manga oe. Break up le kalesia ke uso.
Awangi kupu ingi me whapea. Awane I wa ai ni tangata I wa venga. Lale mena tupu I le taimi o le tala inga Yesu. Ai le ili lingi ifo le anganga pa I. Le tele o tangata ua feta omi mai tangata I tonu. Mafua isea. Mafua lai mele ta ole wa venga. Te loa tu tupu wa venga. E ke wa ai kumure e karesia ke usu. Ai ale ingi wa venga. Ke wa ai le hai manga. E fai a pele lo. Ai sea. Leanga e leo iai la le mele. Leo iai le whaunga. Leo iai le anganga pa ia. Leo iai le mana. Ua le se manga I kongo le karesia. Ua le kukupo e la me ia o le kukuli o ke mongi. Mare tau tala I ngangana kongo. Ele o le kaimi nge ka kosa ili ai e karesia ke riso I mea ia. Ka kosa ili mea ia. Inga ia leango mea ia. E au ngai to tonu o le karesia ke riso. E vai ei mata o tangata. Whalongo I talinga o tangata. I wa venga ma mea I o kupu. E o mai I tangata I to tonu o le karesia ke riso. Maola ko kalia Yesu. Ai a whai e leo kupu e leo iai I le kaimi le ngei. Kolona winga. Ua whape ngā whapea. Whape ngā o ngā kala kukua e sakangi. Aungi koe sausi. O le mea long kolu. Pai mai. Koe poe sulfi tua. Tau. E whetā ngofi I la tau I ngata. E whetā ngofi I la tau I ngata. Ai lea whai. Koe vai le makau kia. Ai sea. Langa o laia. A lai whaatu muina I lea nganga whai. O lai whaatu muina I le mana. Ko vai le merenga kupura paskolo polo I le motu o merita. Ina ua ia whamalo lo le tai o le nuunga o merita I ngoi a popilio. Kamaro ngoi a popilio. Le whamai e kimu le aso malulu. Le kimu. La kirkilo hoku kangaka. O lai kafu e la paskolo ia le afi. O le kimu mo le fia mo se bevela. La kirkilo hoku kangaka. O lai kau mele ngata uongo I lalo le lima o la paskolo. Kasi ale makera ngu woki ngaka le. Woki le lato wai. Aisea, leanga le ai masisi. Nga mau o se ngaka whapeo le ngu lea o meri tanga ola. O le tangata e mau o le ngaka lea e oki fo. O le asea o onga mo tatou uma. A whai e mau se ngaka ia oe. E leo whapa ia inga lo soifua malo ola. E oki ka ua. Ai po le ale ngata uongo e kau I lo lima. Kau lo pakua po whea lava o lo kingo. O lae kamwhaile ngata e mau o inga. O la ukala. E peila ka ua pau. O la ka me whaile mele. Ngā lulu a refi. Just shake it. Lulu I refi. Aisea, o langa a lulu refi e pea. Tau mai e whetā ngofi I la tau I ngata. I lea whainga. Aisea, langa lai whatu muina I lea nganga pa ia. O le I le pule, le I le mana. E laku la le ngaka kau whe ai oe. Po au foi po ai la mo kako. Ia kele ko I ngaka. Wai po e po le ale ngaka ngai ua oe. O kele I loa po le ale ngaka ngai ua oe. Ma vai whale. Pe leo le ngata ngai ua oe ke oki ai. O le mea ngā ua oe le ngaka ngai ki fia ki wharangorongo maa ngai le mau o ngaka ia oe. Ai kele ilo e ke oki le ngaka ngā. E ke oki le ngaka ngai mau ia oe. Lalau me whai le ngata ngā. Lulu. Pe lulu e lulu le afi. Ngai a whai e mau le ngaka ia oe le whakumuinga oe le ngangpa. Ia mare mana. E fiu. E ke le oki. Aisea. Leanga oe o tangata whatua tua. Oe o tangata tari tonu. I le ngoa Yesu. Peinga whamelpo po sufi. E muli atu hunu. Poi nei whai longa.
I e whakua. O le mea ngai whiu ere ngaka e mau ia oe. E kele oki. Leanga oe o tangata whatuatua. A whai o ngai mau na ngaka ia oe. A oe o sa tangata e kele whakua. O longa winga o le opposite o le mea ngā. E ke oki. Lulu ese kam whai lulu ese ngaka ngā. Nge ke woki o te oki apo. Seisi o kako. O mau oe le ngata ringa. Ia wai whare le. Ngai kei loa e oi e le ngaka ngai mau ia oi. Ngai kei loa e oi le ngata ngai e ua oi. O kele o ngaka le oi vai kemi e ua vai rua. Na uko e whai vai o ngaka vai kemi nge. Ia vi ia le tua. Mataala. Mataala, matatalo. Ina ia maintain the authority and the power in your life and my life. And all of us. Aisea, neanga au ngā to defend ourselves from Satan. Praise the Lord. Ole vaenga tolu. Mamai. A whai fwoi lātou te inu I se mea e oti ai. Lātou te le awha ina ai lava. Vai. A whai lātou te inu I se mea e oti ai. Lātou te le awha ina lava. Aisea, leanga o oe o tangata whatuatua. O au o tangata whatuatua. O le tino ke riso mare kare sia Yesu. O tangata whatuatua. Ma ai pole ane mea ngai ki ngua. Ma ai peke le oki le mea ngai ki ngua. Ke le whamasi ngoa oi. Ai o te tautala according to the word of God. Ke le whamasi ngoa se si le whiawhingi. Le aisea, leanga o le kaukala, me le upu le kaka le kaukala. O leo ke wha le oa kua le upu le tua le I. A le mua kaukala, I kaka le kaukala. Le mua tautala me lo. Le mua tautala me lo mako. Ma ai wha le po le hane me leo kengi. Pe leo se meo ke oki ai. Nau le vai mai. Pe ko ke ingu I se mea tau te hoti ai. E le a whainga oko. Leo a koe wha mangaku mai le upua le atua I le whiawhingi. O oe le tangata whatuatua. O oe o le tangata e muli ai whailonga ia. Ai a whai e le whatuatua o e le whatuatua o le whatuatua I tatou umalono winga. E le muli mai whailonga ia kako. O le ane mea o le au ia tatou. Pe a whai kako ke ngua se mea kau ke okia. E okia kako. A whai au le pia e ke ngua e ke okia. E ke okia le pia. A whai o le whang sumalie. Le mea refa mai fo mai au e ko ingu me sumalie. A rai ke fia e ke ngua e ke okia ila. Ai sea, e tusa ma le upo le aku. Ia o se wha manatu lea mo e. Le mele ta ua I le au mai. A le atua mo oe maa o maritino ke riso ma le au whatua tua I le whiawhingi. A e ai. A e te le I ai ma e un whai mai a. Ia e tatalo e whawhetai I le atua. Ina ia whapa ia mea e ai. Whapa ia mea e inu. Lea o le a e sauni ma e ta pena e te talia. I le fiafili le maso umo. Aua ne ngalo ia te oi. Lau ka kalo whaafetai I le atua. I le mea lea o le a e mua. Ma le mea lea o le a tali e lau soa e le fiafi. Wha I keke. Awa I whamaifo mai. Aua te ingu me sumaria. Aua ke ingu me sumaria. If you want to live long, stop it. Coffee. Aisea, leanga oki oi. E awala mai ali mata mai tai fo mai le fina ngalo le aku. E le ko sau le aku le kingo ni le o manga au mai le poko male ka mai manga me alofa me le na ngangi le o ko restore mai me kaka. Ye o e ya e tato. Praise the Lord. Ia o me muri. Pai mai.
e whaae atu fwoi o rātou lima I lunga o e mamai ma wha malo ina. E whaae atu fwoi o rātou lima I lunga o e mamai o na wha malo ina ai lea o I rātou ina. A whai o e whiu e kua o lima I lunga skangaka ai le malolo. Fesili I le tua. Ta talo I le tua. Po le ale mea wa e whiu ai e wha o lima I lunga o lo wakari I po lo wafinge. Po seisi tangata o lai mai o lo ko ai e le malolo. E fesili ngia o e fesili ngia au. O lea kakalo a lea whahe au tā lima I lunga ngaka. Ai misi a ko ma se mea ka se malolo. O lona winga, e te tau o ngā koe wa ai ifo tangata le o ngā lima. Te oe wa ai ifo a u ia ke au. Po le ale mele kupu I lo uolanga. Ua lai o ngā le malolo se si o lima. Pape nā le tari manino o le mele. Te oe wa ai ifo lava oe ia ke au. Mahau ia te au. I le mafu anga tonu. Ua le malolo ai seisi I o a au mo tatu lima. Mafua mai se a. Ona e leo iei se mana. E leo iei se pule. Leanga o le whai e tele tangata. Ke leo kangaka e le kari ai e su laha lau ke whai a me. Ale mangingo le awa onga le tua. Ngā o I la tau o e whatua tua. Nā o I la tau o e uata lia Iesu. O I la konga o la I le pule male mana. O tangata la tau te loa Iesu. O tangata ua la tau ta lia Iesu. O ngā lea. Lea lau a mai e Iesu le pule male manga. Lefa mai e I ngā ruenga su e lua. Awane I o tau tu ua Ierusalema. Se I fio ifo le mea na pola inga e lo kama. O ngā maua le o tau o le mana. O ngā whai leo o tau mamori mau ia te au. A makaku I se I o I kuru inga o le rana. Le mana lea, le whahe a kua I o lima mo kaku lima. I lunga o le tangata mai. O na malo ai lea. Le mana lea, ke whai aku ai le suafa I Yesu wale whafu. Le mana lea, e ke ingu ai se mea ke leo I loa se mea leanga. Ai la vea ina ai oe e lea tua. O le mana lea, le mawhai ai, o na whangangana ina ai oe maa, I to tongo o le kalesia ke wiso, I ngā ngana po. Ia, tau ina I whamanuia mai lea tua nefia. E ala, I lana upu. Anga leile ngā pa ia nefia fi, wha atoa atu I lofina ngalo malau loto. Ia le sā wali, po le MANAI le nei fiafi. Aure taimi nei o le awhai wina I tātou se talo. Tātou tatalo. I o waile tua o le mātou tamā. Ma e anei le ngā luenga I le ato toa lau o wauna. O talo a ngā paia fio maia. Ina ia whaamala malama tini lau upu I ayo whina ngalo maloto e maise o lau e kalesia nei fiafi tamā. Talo le ia I aluatu male mana lau upu. Ia lawe ina se nganga molo malo ai o sili o ia me uma ia fata sia le tino ke wiso ma ia tasi le tino ke wiso. Tamase upo o tautala ia le fiafi nei fa mangalo mai lau au. Fo yatu me uma I lau fio ini tele mama walunga se vi ingo lau. Fa manuia Global Kingdom TV channel fa manuia sunga le ni pule tamari te talo ia fo ile poto mana tamai ia pasta mai a wale fa lautele ina no noa po mai o lona fale ina ia lave ina sio mato watu no pele o Samoa lave ina se nganga ne fiafi ala ila upu siri ona fa malo si ai mato umartino ke wis ia fa mangalo mai ya o la o fa manuia I mato uma fa manuia la fa ngaluenga so mai ma ngai mai la to te fa uma ina le nei yaso I por kalame al Global Kingdom TV channel tama. Fa manuia au au whainga ruenga au na mawharitua. O lo whapena o na mai moa mai le afiafi nei. Ia vela upu o se upu e tā oso ina ai I mātou.
ia vela upo se upo toi whamanatu mai ai mātou uma le tino ke riso o I mātou o tangata whaatua. We need those signs and miracles to follow us every days of our lives, oh Father God. Ta mā ia whamangalo mai ia. Ia tele mama walunga se vi inga o lau fio. Whamanuia sa moa, whamanuia nene atunu mātou nofo mau mawai. Whamanuia Israelu ma Jerusalema I le afiafi nei. Oh, hallelujah. Praise your mighty and your holy name, oh Father God. Tele mama walunga se vi inga o lau fio. Tu mau pere whata wai lunga o I mātou uma. I lau ngoi Yesu, ua utalam wala au tui. Amen. Amen. Ia, mai a te au nei le tino Malofou Mafulu, ia o te whatu sa mo, ia I nei tu la o le afia. Soifua.